Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan sharing bagaimana cara mengobati atau mencari obat tradisional untuk batuk pada anak-anak, terutama teman-teman semua, di mana ini ada pohon atau tanaman yang sering kita jumpain yang secara tidak eh, sadar menjadi obat untuk anak-anak atau batuk anak-anak. Ini adalah pohon laos. Nah, di pohon laos ini ketika kita potong seperti ini dan kita bungkus, dia akan mengeluarkan air di ujung pangkal batangnya dengan cara kita ikat beberapa batang laos tersebut ke dalam satu plastik. Kemudian kita posisikan dia tetap miring dengan cara nanti kita timpa dengan sebuah kayu ya. Obat ini ampuh nih untuk batuk anak-anak yang berdahak, yang kering, karena sudah kita coba juga berkali-kali. Memang perbandingan obat batuk dengan obat tradisional ini sangat ampuh, sangat baik, sehingga untuk teman-teman semua yang ingin mencoba obat tradisional, coba cara berikut yang telah kami lakukan dari turun-temurun. Mungkin di tempat teman-teman semua banyak juga tanaman seperti ini, laos. Ini efektif dilakukan di sore hari ya teman-teman ya. Kita lakukan sore hari pemotongan seperti ini. Ada 3 atau 4 batang laos kita jadikan satu, kemudian kita potong ujungnya, pangkal ujung seperti ini, kemudian kita ikat dengan karet ke dalam plastik ujungnya supaya air dari laos tersebut dapat tertampung. Kemudian kita ambil besok pagi, kita lihat besok paginya, keesokan paginya, maka air tersebut sudah terisi ke dalam plastik. Bisa teman-teman coba semuanya. Cara seperti ini ampuh atau tidak, atau berhasil atau tidak laos tersebut mengeluarkan air untuk obat dari batuk tersebut. Dan jangan lupa untuk posisi dari batang tersebut harus miring sehingga air bisa masuk ke dalam plastik tersebut. Nah, kita lakukan beberapa batang atau beberapa plastik sehingga untuk hasil esok pagi yang akan kita ambil airnya itu ada beberapa plastik, sehingga bisa atau banyak kita peroleh dari air tersebut, karena tidak semua menghasilkan air obat itu banyak di setiap plastiknya ya. Jadi kita lakukan di sore hari beberapa plastik, 3-4 plastik. Kemudian efektifnya pagi hari kita ambil hasil dari air tersebut. Kemudian esok paginya kita ambil kantong tersebut dan kita lihat inilah hasil dari yang kita cari di batang laos tersebut, dan hasilnya lumayan. Bisa kita saring di cangkir atau gelas kemudian diminumkan ke anak kita. Semoga bermanfaat. Terima kasih.